Šta si došao? Kako vi ste moja ljubav? Šta ste ti otišli? Ma znam ja di je ona tamo. Pa si ti šta pričaš? Pa si ti šta pitaš? Đavo popio. Jenny nosi kečke, Jenny ljubi dečke, Jenny ljubi dečke, starije od nas. Jenny nosi kečke, Jenny ljubi dečke, Jenny ljubi dečke, starije od nas. Valjda svako mjesto treba svog majstora. Kome treba. Ne daj Bože da se još nešto pokvari.